blok tutaj, do siebie pociągamy z powrotem i do środka. Ty wdech, wydech i puść całe ciało. Puść całe ciało do mnie puść. Oczy otworzyło. Uczucie. Fajne, Otwórz buzię. O, nie bolesne. nie bolesne? Zobacz, czy jeszcze tam mocno przeskakuje. Zaraz zrobimy drugą stronę. Przeskakuje czy nie? Nie. Przeskakuje czy nie? Nie. Już nie to samo co było. Ile jest mniej? Nie. Ciężko powiedzieć, ale jest. Zaraz poczujesz. Jest ok. To ja muszę Dobra. wiedzieć.